Diphu Jubuhu Restaurant along Nipli apharman Fashion and Modeling aseke kipi pangcheng. Nilip MAC constituency Borjan Vophong Rongpi arong along job card asai keklem asai ke-oi. Nagaon along lo kacharli dam West Karbi Anglong a-oso aboha kedo adim along kithi. West Karbi Anglong Mailu along kachepachongdam asarpimar aphan meklangno asai keklem, bangphli aphan kangnang. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arlo kethurmi ove atum pen fashion and modeling aning kehang abangphu bangphi atum aphan kapaprangji aphan pura Nipli apharman Jakhong niphai sirkep arni pen niphai krehini arni anjauve asong lapen The Golden Wings atum pen chepatirpi ponsi Jakhong niphai sirkep arni Diphu Jubuhu Restaurant along seke kipi kepangcheng pon abirta pherangke pen birta nangpale. Fashion and modeling aning kehang atum akhelo adim along an seke kipidun un-e atum aphansi bangso seke avarsai pado ponlo. Anparta bangso seke along pen kehuntang atum aphan akangtui angdeng mate Miss India kachepate along anta jakong pidunji puta jakve asong abangphi atum pen pherangke atum aphan pachinidun. Karbi Anglong ariso nimso atum ta kethek kere do-o pu neli chinidamsi chingki chingvai pen bangso fashion and modeling aseke bi pen fashion and modeling aron aputhak nelihin pen than ponlo puta fashion and designer choreographer Prasan Ghosh pen pherangke atum aphan pachinidun. Anparta komatne abangphu bangphi atum pen jongsi bangso seke along men chethapdunji ninghang pulote jakve asong lapen The Golden Wings atum aphan birta pachinilote amen dengponji lang puta pachini ponthu. Malom ke mane kacharlidun aning hang aduktik, sitame, ajahak kethek atum ke, kosonlo hala ke helo anlidunde atum aphansi non ladak Diphu along masi workshop kipilo. Alangtum aphan ansose kejoi aning kehang ado atum aphan he. Kedamji kedoji aphan ta tangka maha cholong ke osomar atum aphan aphan ke dak ili along adim amatsi kacharli aphan, mane join thukile he. Participant abang ke, bang ingkoi soseji. Bang ingkoi soseji. Vangthubom lang. Pini si pangcheng lang apot. Total exact nangthan thekdal le. My name is Prashant Ghosh. Yes. Your designation is? I am a fashion choreographer and a designer. So I have been in the industry for the last more than 25 years. I'm so happy to be here, first of all. This is the first fashion modeling workshop happening in Karbi Anglong. Because I have seen lot of talented girls and boys coming to Guwahati, you know, they are participating. So this time I thought ki I requested Malo and I requested the Golden Wing people to conduct a workshop in the Karbi Anglong itself. Because everyone is not possible to go to Guwahati and learn, no? So it is a very good workshop which is, you know, to make yourself more smart, okay? How to talk with people, how to talk in front of the camera, how to talk face people, how to become a good model. Then, this 4 days workshop is all about not only to become a good model, but they can also apply in other lines, like aviations, like they can become a good anchor, they can become a role model for others, okay? So, this is all about the workshop where I will be teaching them modeling, public speaking, then table manners, etiquettes, how to become the best so that, you know, they don't have the less confidence, they can confidently face other people in other parts of Guwahati and Assam. So the workshop is all about that. Actually, itum non la workshop kipi abang ke, non la ove kimi atum non, aning kehang atum do-o, la fashion modeling ahin abang. Lapen ke, pudam ete non la Miss KYF ba, Miss Karbi Anglong kachepate along sitame, kachepate la kelongdun abangpi abangphu atum sitame platform ave. Alangtum ba, film along dunpo. kalite drop out atum mati, alangtum abang. Lasi nelitum abangke so that latum hong kechonji aphan, hong platform kelongji aphan, laso apharman lo. Lapen non putame ti Arleng angbong ke, non putame international model ke man abang avepin lang. Lasi non la ba Miss India along sitame man anuttin sitame aning hang lap kali he sitame non la anong-e kelong tang atum abangke hong si chot un-edet pu aphansi non nelitum abangke la platform kevanpi. West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum arong adung Jakhong niphai 9 arni arve kejangvok ajok artu kekang Rongmi Terang along lang kangrum abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Dongkamukam Rongmi Terang arong along don 10 sose ahem lang inglum-etlo, anparta la-an sose lang kanglum thuji angring si dobom lang pusi birta long. Kacheleng atovar hem rit pen chenglok biri bithung malom anta lang si plengchet ajok kedo kethak aphan kasiksak dokoklo puta pachini. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kerap kepajirponji aphan rong arat atum tovar cholang rintilo pusi artu kekang Rongmi Terang arong amek Karjisong Timung pen kachiningri abirta nangpale. Nilip MAC constituency keparlo Borjan Vophong Rongpi arong along job card asai keklem asai ke-oi abirta pherangke pen Jakhong niphai 9 arni birta nangpale. Job card keklem asai ke-oi ajok chojor cholang pen chenglok keso ke-un-e kachelangdamji aphan kesung kachetong nang ajok hadak kedo arat atum ningri rinti. Bangso asai kepa-oidet ke dak Nilip arlo kedo GB lapen SGB pen chenglok hamphang asong aphan lang plot si keklem pusi Student and Youth Council Nilip Constituency Committee ahin pen pachini. Anthropology along pen Society and Culture of Karbis Living in the Hills and the Plain of Assam pu athepi pen non hetjong Guwahati University pen Sami Chintu Ronghangpi PhD chepalongsi Karbi akhei aphan nongjumi kevan abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren arongsopi pen lapuson Karbi akhei aphan anongjumi kevan pen anparta so-arlo ahin pen lapu-an kapaphrangdun thek apot ning kachingsampik pen Jakhong niphai 9 arni Hamren so-arlo asong lapen Mohila Samiti atum Sami Chintu Ronghangpi ahem damsi karcho padodam. Karcho ajaimek along maiphi Sangpi Renu Tissopi, chunbang Indira Tokbipi, rap chunbang Icon Timungpi, dun maiphi Kabon Rongpipi lapen bidisar Promika Khaklari pen danglok song along klemsi abangpi atum chetongdunsi karcho ajaimek pachunpon. Sami Chintu Ronghangpi ke Hamren rongsopi ward number 3, Rongchingdon, Teron arong, Karlitang, Babu Ronghang lapen Sangpi Bina Bala Kropi atum asopi aklengsi lo. Alangli sarbura ke PHE Hamren Division along achokomar lapen asarpi ke LP School athanbangpi. Chintu Ronghangpi lo kacharli LP pen High School angdeng an ke Jowai, Meghalaya pensi chepa-unlo. Laso aphi Guwahati Cotton College pen BA angdeng chepa-un thulo. MA angdeng lapen PhD sitame Guwahati University pensi chepa-unlo pusi pherangke pen chihut chiput ahut alangli pen chethan. Chintu Ronghangpi atum korte banghini lapen achekle inut do puta chihut chiput ahut ningje. Kethurmi ove kimi atum kacharli anat ansose chihunglo pulote pirthe along manpeng chelongdunpo puta alangli pen ove kimi atum aphan kachiningri padopon. Edit ke neli pai pas speed po. Alangli ko-an ne chepaduk apisi neli ta la-an ne non an, la-an kangtui an sitame keledun untot. Pai pas choro parlo. Pare neli post tame avelo sita ahirjume pensi la-an ta paledun iklo he. Pare lasi neli ta ning charongpik neli pai pha. Alangli la-an chepaduk pensi pini neli si la-an ke-undunlo la-an lo, lalo. Neli lasi puiko lo charli henlo non ekai kimi ke kethenei. Pare man kedonei ta lo charli pen henlo ilitum man chevan thekji sitame, Karbi apot chot kalilo ilitum dak ko-an ma Karbi Anglong along kedo arat atum sitame chingthurji pulote lo charli pensi chingthur thekji. Ai ke methang si chevan pusi neli matha. Kabor-i abang si donangji. Nelitum Hamren so-arlo asong ahin pen, mate Mohila Samiti ahin pen ke alangli Chintu Ronghangpi aphan kachoro kangtung alamthe lapuson helo. Lapu-an PhD mate doctorate degree labang ke isi kesung krung, abang kesung krung angdeng sitame alangli ko-an chepaduk pen mane, ko-an sikar duk sikar pen mane alangli bangso angdeng chepa-undun kabor-i. Alangli kabor-i pen ajok nelitum akhei aphan mate Karbi Anglong alongri aphan sitame nongme kevan labang ke isi thedung kemenmai angthek lo. Lasi alangliphan nelitum so-arlo asong ahin pen suri suri ning aklong pen kardom kapajirdun, kachorodun mate nelitum ning kachingdungdun labangso angdeng nelitum kamathapon mate tongsekot pen nelitum kachesekpon. Lasi nelitum ning aklong pen kadokave aso-arlo aphan sitame alangli tovar keme atur keme kejapon pusi nelitum ning chethelo. Ansose alangli kai dingpi sitame ko ansose angdeng ke-undunji aphan nelitum hirjun bipilo alangliphan, lasi suri suri kardom karjir-iklo, kardom. Lo kacharli aphan antang along kedodam atum aphan api apo lapen adon arap atum pen kachelangdun ko-an akenangsot. Chinidam sinang ningduk meme lapen kachiri akenangsot binong. Karbi Anglong District Education ahin pen mesen school, college lapen university mesen kaduri ajok Nagaon along puthot inut West Karbi Anglong Chinthong constituency a-oso kethitang arpum hem asor adon arap atum kache-endam abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. West Karbi Anglong Chinthong constituency Joysing Bongrung asopo Bidya Sing Bongrung arong Umlado Chinthong constituency kachevoijui a-oso lo charlidun a school amen Murikolong High School sirkep angdengsi kacharlidun pusi abarim Nagaon KSA ameiphu Abhijit Kro pen pherangke aphan than pachini. Birta keripdunlong ateng ke labangso a-oso kacharli aning hangpik ajok hem pen che-osi Nagaon an kacharli damji aphan dothak damlo. Bonsitame Jakhong niphai sirkep adap porphai hini apor malom kopi koson ajoine pen lone boha kedo ahem arlo along ase kethe pen hang serser amat ari akeng anta ingsam klaksi chekeng-etlo pusi boha kedodun ahemphu atum pen ningje. Tongsekot pen se kelangji aphan GD Nursing Home along an ponlo. Bonsitame kopai kelangno se kelang ahem an kepale dam ahut anke achethe avedetlo pusi birta longdun. Khai along pina ilitum jo akha meme athai thangta ave. অলপ চাপি আহক। Non apor bang akithi cheponlo ke. Lata mek kejang pen thilot pulo sa thi meme me mek kejang pen ke kithi pu ke bang yok ta thi ne bang ave. Seta bang ke along pina kan ke kosonlo chobong charvo ajat puta isi. Nangtum cherap ni pulo sitame netum ta kethek kere ave pu neli kam ta inglong pen kevang kedam lahai ke torap pen jat pen pulo samri na pulo ke pon cholo. Kachevoijui a-oso boha kedo ahem, ahemphu amen Mira Sharma arong Murikolong Nagaon puta Nagaon KSA ameiphu abarim lapen ari sangho atum pen pherangke aphan than pachini. Ili ning oikpik. Athe keng sang aso hem nangkebidun ajoine ilitum akorte Bidya Sing Bongrung apran dam-ikjuilo. Alangli ke Chinthong havar pensi kevang, Chinthong a constituency lake Umlado pu arong pen. Hadak Chinthong havar school mate kacharli hem avedet ajoine pusi nelitum aphan api pu nangchini, nangpachini. Hala kacharli hadak ahem kavedet ajoine si dak Nagaon an nangkebidun mate kapathe kapareji aphan dak Nagaon arongsopi an nangbidunlo. Lasi laso nangbidun pen non alanglitum ali kelong ke kethitang arpum chepondetlo. Lasi ilitum ili ning oikpiklo alangli dak kacharli aphansi kevang seta non alangli ke laso dak pen thekpon pame kalongledetlo. Chomlong lengme alangli dam-ik nangkok. Nelitum aphan ahemphu mate nangkethan-ik tekang ke lapu henlo je. Ahem ahemphu nangkethan tekang ke aner, ajo ma ancholang lapen adap baji hini si alangli apran kedam pusi nelitum aphan ahem ahemphu pen nangpachini. Lasi ahem ahemphu pen nangpachini, lasi nelitum kachiningri pu abang ke Chinthong arat do-an lapen Karbi Anglong arat do-an Nagaon along kengsang aso atum aphan nangbidundedet nangpo, kengsang aso ahem along abang ke itum Karbi atum abang ke nangbidundedet aphansi kachiningrilo. Lapen pini nelitum an chepaduk chepalak pen arve arni charsi thor pen alangliphan, alangli kithi nangkok kopi athe pensi laso asai nelitum karting pen ajok an artinglo seta ha kejut ke api apo atum FIR nangpapilongledet, chepondetpo puko. Lasi nelitum ning oikpiklo FIR nangpapilongledet abangke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum kachiningri abangke, laso asai ahin abang, mate school ahin abang, school abang Chinthong arat aphan pivek tha lapen laso oso aphan seta Karbi Anglong Autonomous Council pen ta langvek tha. Lapen nelitum ahin NKSA pen kachiningri abangke lapulo je lason a-case dopiklo, aningkanvang ningkan isi along pen bang 10, bang 5 ke kithi do. Lasi laso case along abangke nelitum ke inquiry envek nangji, lapen police atum seta ladak nangcherapvek nangji pusi nelitum ahin ke kachiningri. Non malomso apor aphan birta mo ington pa-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong along so-arlo atum jok vanve puke puthot Mailu along inut asarpimar aphan meklangno asai keklem pensi cheklanglilo. Inut apinan pen kachekak asarpimar Mailu along nangkachepachong kam nangkachori kevang asarpimar bangphli avi kave arideng pen kesung kephonang. West Karbi Anglong along puthot so-arlo aphan meklangno asai keklem atomon langno dolilo. Mailu along nangkachepachong kam nangkachori asarpimar aphan vi kave bangphli meklangno asai keklem chot kali video ta selamsi social media along pachetak. Apinan pen kachekak asarpimar kam kachori damji aphan arni kangsam Mailu along pale damlo. Mailu along Rajesh Chauhan, Sondon Chauhan, Sodika Chauhan lapen Ajoy Lohar atum laso asarpimar aphan theklongsi Sondon Chauhan ahem ponsi meklangno asai klemlo. Kam nangri pipo puta chaklo. Meklangno asai keklem a-video ta selamsi social media along pachethang. Laso a-video pen aphi meklangno kachomatha atum kaki police atum Mailu along damsi avi kave bangphli aphan ta ingnang damsi hem kangsam alohi paman. Apap kedo bangphli aphan nep ingnang nangji pu alam Hojai inut ukir pen kaki thana along lamhoi mate case pisi police atum bangphli aphan nepsi arideng chepon. কয়জনে? এই চারজন করে না, এই দুজন করেছে। কি করছে? খারাপ কাজ করেছে। कब किया ये? এই গুরুবার দিন। कहाँ में किया? এই জঙ্গলে। জঙ্গলে করছে? হ্যাঁ। आप कैसे पहचानते हैं ये लोग को? আমি জানি না, আমি স্টেশনে ছিলাম। ভিডিও করছে নাকি? হ্যাঁ, ভিডিও করেছে আমার। এই লম্বু আমার মানে বিয়ে দেবে বলে এই ফটো করেছে, দেখাচ্ছে, মানে এই আমার স্বামীকে দেখাচ্ছে। আপনার ঘর কোথায়? আমার ঘর কাঁথি রসুলপুর বাস স্ট্যান্ড। उसको रेप किया है आप लोगों ने? नहीं सर, वो बोल रहे थे कि हमको अथी, हमको ये चाहिए, वो चाहिए बोले, हमको करो बोले। वो जबरदस्ती नहीं किया सर, दारू खाया था उस टाइम में, लेकिन दारू पिया था। उसने बोला तुम लोग को कर दिया? जी सर। हाँ? वो बोला था करने के लिए। अब वीडियो क्यों किया था? वीडियो नहीं किया था सर। तो वीडियो जो पब्लिश हुआ था, हुआ? तो सार लोगों ने किया था? एक साथ? कितना आदमी था तुम लोग? चार आदमी सर। एक रात में एक रेप किया है ना? रेप किया है? नहीं सर, वो बोल रहे थे करने के लिए। তাই কৰিবলৈ কৈছিলে? কোনে কৈছিলে? करने के लिए बोल रहे। ভিডিঅ' কোনে কৰিছিলে? वीडियो एक आदमी हम लोग किया था। तुम लोग, তোমালোকে কৰিছিলা? वीडियो तुम बनाया? जी सर। और वीडियो बना के पब्लिश किया? नहीं सर, एक जगह खाली भेजा था। किसे किसे दिया है? अपना भाभी को भेजा था। भाभी को कहाँ? हो जाएगी। तुम्हारा भाभी? ओ सर, सर। लड़की का नाम क्या है? हमारा भाभी नहीं है, वो दूसरा। लड़की का नाम क्या है? कौन लड़की? किस लड़की का? लड़की का नाम नहीं जानते सर। घर कहाँ पे? वो भी नहीं जानते सर। नहीं है ना? कहाँ पे रेप किया था? मायलू सर। मायलू में। Diphu Ratan Ingti Rubber Estate along non het jong sirkep angdeng Karga keseng arni talon pusi KAT News along birta nangpale. Karga mate Karbi Anglong Rubber Grower Association pen non het jong Diphu Ratan Ingti Rubber abiri along sirkep angdeng song keseng arni talonsi Karbi Anglong along rubber karchi ale aputhak kachingvai aklong paledam. MLA barim Klengdun Ingti, EM barim Ratan Ingti, KSA meiphu barim Sarthe Kramsa, Joysing Rongpi pen chenglok penang an rubber karchi abangphu bangphi atum song katalon amei along chetongdun. Adap abirta abangke lapu-an si kangton pe-iklo, dome thakme kurvangthu.